kayu balau. Balau super berat. Ini kayu balau berat betul loh. Ini kayu balau. Balau berat. Wow. Berat loh. Iya. Di balau iki. Mantep tenan ini. Ini dribblenya masih umur tak tahu ya, macam masih budak-budak, masih anak-anak, kisaran umur 17 tahun ya. Sampai 17 tahun, artinya umur 15 tahun. Ini kayu balau, kayu merantai, kayu keruing, kayu mengsawa, kayu pamayun. Banyak jenis ini kayu ya. Ini kayu ini nak buat apa? Kayu ini nak buat rumah macam gitulah. Ini lagi. Lepas itu ikat jalan lah, ikan Amazon.